musimy Dobra, ja teraz będę wyszukiwał osoby, które mają się ustawić w pierwszej kolejności, dobra? A później przyjdą wszyscy pozostali, żeby nie pójść wszyscy naraz, dobra? Więc najpierw po koszulkę i proszę, żeby dziecko szło z rodzicem albo z opiekunem, bo opiekunów też musimy mieć na liście ok, w pierwszej kolejności proszę Lesia Maręczuk. Jest? Lesia Maręczuk. Larisa Maręczuk. Maręczuk. Jest ktoś taki? Nie ma? Nie ma. Mark Kalo. Mark, możesz iść z mamą już po koszulkę, dobra? Tam tyłem, przez korytarz idziecie. Przez korytarz. Anna Iwanenko. I Mark. Anna Iwanenko i mama Marina. Zapraszamy po koszulkę. I po zabawę. Tam do środka i w lewo. Tam jakby ktoś mógł kierować. No, ja tu jestem. Kieruj tam, proszę. Ja tu jestem. Oli Michenko Daniel. Zapraszamy. Michajlo Nekonko. Dobra, to idziemy. Tutaj damy. Po koszulkę, po koszulkę, po... Maryna Jampolska. Potem się wraca Karolina. Zapraszamy z mamą. We always do it after the workshop. It's a presentation. I have faith.
Będzie dobrze, mamo będzie chciał. Pokaż, no to pokaż. Proszę bardzo, proszę wyłączyć się, wstać na wyciągnięte ręce, jeden obok drugiego, żeby mogli się obracać. Słuchajcie, jestem Brian Alan i mam mikrofon, co bardzo ważne dzieci, kiedy ja mówię gdzieś, bo nie mam mikrofonu, dobrze? Tak? Dobrze. Dzisiaj jest bardzo specjalny dzień, bo to jest warsztaty dla naszego projektu. Mimo 14 miasto, ostatni rok cały Polska i dzisiaj był Racibórz w finale! Dzięki Mateusz! Nie boję się, ale dzisiaj jest finale, to musi być najlepszy chór, tak? Tak? Sława Ukrainie! Sława Ukrainie! Okej, będzie lepiej. Dzisiaj pierwszy raz będzie na mały sport, bo się śpiewa i bardzo ważny jest relaks, tak? Normalny. Nie mogę śpiewać, kiedy jesteśmy tak. To bardzo ważne, że masz space. Chodź na miejsce. Chodź, musimy mieć miejsce. Ręce w bok, robimy kółko. Chłopaki! Czekaj, mamy nowy Backstreet Boys. Wow! Śpiewaj razem. You are my fire. No? Nie? No dobrze. Okej. Pierwszy raz się śpiewaj, musi być relax. Komórka and pocket. Telefon and pocket. Okej, nogi, ja. Everybody. Dobra. Tutaj, popatrz. Everybody turn. Tutaj. Okej, mamy na dole. Jesteśmy nowi rodziny dzisiaj, tak? Liza, uspokójcie się, чуть слушайте, пожалуйста. Jesteś młody. Dobrze, jedziemy? Na prawo? Na prawo? Опустись ниже, Тася. Вот так. Na lewo, na prawo i na górę. Dobrze. Teraz jest tak samo film Karate Kid, czy Kung Fu, czy bardzo ważny A, I, O, U. Śpiewajmy razem. Super. Super. Okej. Jest dobrze, ale będzie lepiej, bo nie mamy silne, no. So, tak samo sytuacja? Tak. Dziewczynę? Barwy na dole. Nie mogę Gotowi? Gotowi, tak? You ready? Yes? Będzie sukces? Okej, uważaj. Gotowi? Out! Proszę bardzo. Dobrze. Czekaj tam za kur. Proszę, koniec. Dobrze. Out! Na lewo! Dzięki bardzo, dziękuję. Okej. Out! Papa, może ostatnia szansa? Okej, może ostatnia szansa.
Tutaj jest A, tutaj jest B. Zespół A, zespół B. Dobrze? Okej. Ostatni moment. Słuchajcie, bardzo ważne. Ostatni. The challenge